Kuniste kooli õpetaja ja juhi tänast õhtut koos Anderuga. Tere, mina olen Andero, Kuniste kooli teise klassi õpilane õhtujuht, sest üks õhtujuhtides peab ka nunnumeetri käima tõmbama. Ja kui juba nunnumeeter tööle hakkas, siis kutsume meie ette lasta ja lapsed. Seadused tõla õhtu, palu, ei pidi ja pitta sõnud.
õnnetuselt. Thank you.